Hari ini tanggal 20 bulan terjadi di Tarakan di Pasar Batu ya, dekat pelabuhan Ramayana. Kita masih berusaha untuk mendekat. Ini kebakaran yang sangat hebat sekali guys ya. Mohon doanya agar kebakaran ini segera padam, apinya bisa dikendalikan oleh pemadam. Mari kita berharap. Oke, saya akan menuju ke sana. Ya, kita mencoba mendekat ke lokasi. Maaf untuk kendaraan karena semuanya sudah di stop ya, alias macet, jadi kita harus jalan kaki menuju ke tempat kejadian. Ya, ini adalah di Pasar Batu Tarakan. Dan ini kejadian sekitar kurang lebih 2 jam yang lalu. Dan kami baru mendapatkan informasi dan langsung menuju ke lokasi. Ya, sekarang kami sedang menuju mendekat ke lokasi kejadian. Dan untuk teman-teman yang menonton konten ini, mohon doanya supaya api ini cepat dipadamkan dan dengan mudah dikendalikan oleh para pemadam yang sudah ada di sana. Ya, ini kebakaran yang sangat besar sekali. Informasinya sudah menjalar ke pinggir jalan ya, dari Pasar Batu bagian dalam, yaitu tepatnya dekat pelabuhan. Dekat pelabuhan Sepit besar ataupun pelabuhan Ramayana Sepit kecil. Untuk saat ini kami belum bisa menginformasikan berapa rumah yang menjadi korban ya, karena ini adalah jalur yang sangat padat sekali, maksudnya perumahan atau toko-toko yang sangat padat. Ya, semoga aja api ini nggak sulit untuk dipadamkan ya, dan kami terus meminta kepada ini teratasi. Dan saya sudah hampir mendekati lokasi kejadian. Ini sangat ramai sekali dengan para petugas evakuasi di sana yang memadamkan api. Polisi sudah mengatur lalu lintas, kita berjalan dengan baik, kami bisa berkendali dengan cepat. Ya, ini sudah menjalar ke jalan nih guys. Di sana ada beberapa, mau terus berdoa sudah kebakaran yang kita matahari sangat panas, dan ini adalah tempat yang padat penduduk, toko-toko yang padat ya.
toko-toko yang padat, sedangkan api sudah berada di sana kurang lebih 100 meter, 5 meter dari tempat saya berdiri sekarang. Dan para pemilik toko pun ada yang sebagian sudah menutup tokonya dan mempersiapkan, dan ada yang sebagian sedang berjaga-jaga di sana. Dan ada beberapa toko yang mengevakuasi barangnya sendiri, mengangkat, memindahkan ke mobil untuk diselamatkan. Ya, sekali lagi mohon bersama para pemkot semuanya dimanapun berada yang saat ini sedang menyaksikan, api ini bisa cepat terkendali dan bisa dipadamkan, mematikan api yang sedang berkobar ini. Ya, saya akan mencoba lebih dekat lagi supaya bisa mendapatkan gambar yang bagus. Tentunya kita bisa melihat para pemilik toko melakukan evakuasi di sana. Bahasa gitu. 20 hari berani dia itu. Nah, ini kejadian sekitar 3 jam sampai sekarang. Lokasi kembali kami informasikan, lokasi ini adalah di Pasar Batu Tarakan, dekat Pelabuhan Sepit, Pelabuhan Sengkayu, dan di depan Pelabuhan Ramayana. Di sini adalah toko 88. Di sana kita sedang melihat kebakaran yang sedang melakukan tugasnya. Tentunya kita harus tetap berdoa semoga api ini bisa terkendali. Kalau yang pernah tahu darah di keluar dia aja. Ya, ada juga yang sedang berusaha di sana bersiap supaya panasnya tidak terlalu di dalam ya, supaya apinya juga mudah dipadamkan, supaya air dari pemadam kebakaran bisa cepat masuk ke sana. Dan kita lihat ini juga sudah punya kesebarannya. Tentunya kita harus tetap berdoa, ya, berdoa dan tetap mengaminkan doa saya juga guys. Semoga api ini cepat terkendali, semoga cepat padam. Untuk mobil yang akan lewat, karena di sana ada beberapa mobil yang terjebak, dan tentunya harus kita ya, terlihat di sana para pemilik toko sedang mengevakuasi barangnya. Ya, mereka bekerja sama dengan masyarakat karena ini adalah kawasan komplek pertokoan. Nah, ini sangat padat sekali, kawasan komplek pertokoan yang sangat padat. Dan itu apinya mendekat ke sini. Ya, dari tempat saya berdiri sekitar 100 meter itu adalah api, dan di sana ada asap tebal yang sangat padat sekali. Dan kita masih melihat mobil pemadam kebakaran dan para petugas di sana sedang beraksi untuk memadamkan api-api yang kita doakan saja semoga teman-teman pemadam di sana bisa secepatnya mengendalikan api-api ini. Mohon doanya supaya kemungkinan bisa hujan segera turun di sini. Baik, kami informasikan lagi, kejadian ini adalah di Pasar Batu, dan ini adalah komplek pertokoan, dan mana di sini adalah sangat padat sekali, ada penduduk, padat rumah dan padat pertokoan. Dan kejadian ini sudah hampir kurang lebih 4 jam. Ya.
sekitar 4 jam dan saya belum bisa menginformasikan asal daripada titik api dari mana dan penyebabnya apa. Untuk kita bersama-sama bisa berdoa semoga api ini bisa lihat ini adalah jalur evakuasi dan di sini masih banyak orang dan ada kabut. Pikir, Pak. Masuk dan mengendalikan situasinya semoga mobil ini bisa dengan cepat. Mungkin ya Pak Supar untuk mundur ya karena ini sangat dekat sekali, khawatir apinya mendekat. Dan di sana sudah terdengar suara ledakan-ledakan mungkin dari kompor gas atau apa ya. Polisi sedang mengendalikan lalu lintas ini dan sudah segera masuk ya untuk memberikan bantuan secepatnya. Ingat ini sekitar pukul ini sekarang di sekitar pukul 13.00 ya, di mana matahari sekali dan ini saya mengajak semuanya ya, ini ada mobil yang terkunci dan dengan segera akan bekerjasama untuk mobil ini tinggal ya, mengganggu sekali untuk masuk, jadi kita lihat ke sana guys. Ya ini ada lagi satu pemadam kebakaran dari 3 mobil. Sekarang pukul 11.30 pukul 13.02 ya sekarang ya, 13.02 yaitu artinya jam 1 siang, dan semoga aja bisa cepat terkendali, semoga cepat padam. Belum menjadi korban, ada yang bisa masuk, sudah ada. Ya, di sana ramai sekali para pemilik toko dan masyarakat sedang bekerja sama. Saya sangat jauh sekali mungkin ya. Oke, kita cek lagi sana.
ini secara live mengambil dan menginformasikan kepada rakyat Indonesia khususnya untuk Kota Tarakan dan sekitarnya bahwa sekarang sedang terjadi kebakaran di Dari tadi di sini. Pasar Batu, Tarakan. Benar, aku dari tadi di sini. Lebih tepatnya di dekat dan ini masih keluar masuk mobil pemadam kebakaran. Ini yang ke berapa ya, yang kesekian pokoknya. Tadi ada beberapa juga yang mengisi air dan kita lihat di sana segera langsung mereka menyiram. Ya, kita tidak akan mendekat karena jalur ini dibutuhkan untuk keluar masuknya pemadam. Jadi kita juga harus membantu memberikan jalan supaya pemadamnya cepat bisa sampai ke tempat kejadian. Sekitar 4 jam kejadian ini sudah sekitar 4 jam ya sampai sekarang, dan api masih berkobar di sana. Dan kalau kita lihat di ujung sana sepertinya sudah menjalar ke jalan ya guys ya. Sepertinya sudah menjalar ke jalan. Dan ini juga dan terlihat di belakang sini sepertinya tidak tersampaikan oleh air dari pemadam ya, karena kalau saya lihat di belakang sini apinya masih membesar ya, karena hanya ada di jalur sini yang saya lihat. Nggak tahu dari belakang, kemungkinan ada pemadam juga yang sedang bekerja di sana, semoga aja. Ya, sekarang pukul 13.06 waktu Tarakan, Kalimantan Utara, dan sudah terlihat mulai apinya kobar di sana, dan ini belum padam. Ya, semoga aja semua yang ada di Kota Tarakan ini segera dikerahkan ke sini untuk supaya bisa bekerjasama memadamkan api yang sangat besar ini. Ya, tak henti-hentinya juga saya mengajak semua kalangan yang sedang menonton, ya, kita berdoa bersama-sama semoga api ini bisa segera padam, semoga bisa segera dikendalikan dan tidak menjalar kemana-mana lagi. Dan terlihat di sana para pemilik toko sedang berjaga-jaga dan ada yang sudah menutup tokonya. Saya tidak mengerti juga, dan ada beberapa sebagian dari mereka yang mengevakuasi barangnya, mengeluarkan dari toko. Dan untuk toko-toko yang sudah mengunci itu seperti Tarakan Baru ya, dan lain-lain itu sudah mengunci toko-tokonya. Beberapa berteriak untuk meminta orang yang ada di dalam toko segera keluar karena ini sangat berbahaya sekali.
masih ada beberapa orang di dalam toko ini untuk segera keluar ya. Makanya tadi ada beberapa orang yang berteriak minta agar orang-orang yang ada di dalam toko segera keluar. Dan ini para pemilik toko sebagian mengevakuasi barang-barangnya. Dan kalau kita lihat di sana itu adalah toko stand dan window ya, toko yang besar sekali. Jadi kita mengambil posisi dulu guys karena ini sangat berbahaya sekali dan kita harus menjauh sedikit dari sana. Dan ini belum terpadamkan, belum terkendali mengingat gang untuk masuk mobil pemadam kebakaran sangat terbatas ya, karena adanya di dan di belakang sana, namun itu masih sangat jauh sekali, sangat jauh untuk menjangkau api yang sudah berkobar di sana. Dan ini beberapa mobil yang sedang berusaha keluar ya untuk mengisi air, dan terlihat di sana ada juga mobil besar yang sedang masuk. Semoga cepat terkendali. Semoga cepat terkendali. Intinya saya membawa Anda semua berdoa. Semoga api ini segera padam. Ini sudah sekitar 4 jaman ya, 4 jam. Kebakaran ini sudah terjadi sekitar 4 jam di daerah Pasar Batu, Tarakan. Tepatnya lebih dikenal dekat dengan Pelabuhan Tengkayu, Pelabuhan Sepit, dan Pelabuhan Ramayana. Nah, ini angin kencang bertolak ke arah utara ya. Angin kencang ke arah utara dan di sana asap pekat sekali dan sangat tebal sekali. Dan kita lihat ada beberapa yang sudah mengevakuasi barangnya ya untuk mengamankan barang-barang mereka. Mereka adalah pemilik toko. Ya, jadi kita nggak boleh mendekat guys, karena kita harus memberikan jalan kepada mobil-mobil pemadam ini supaya bisa segera melakukan tugas mereka, tentunya untuk memadamkan api. Dan kita di sini, saya minta kita sama-sama berdoa, terus berdoa, ya. Semoga segera padam api ini. Dan masih tebal di sana guys, terlihat masih tebal. Daerah Tarakan, daerah Pasar Batu, Tarakan. Ini dekat sekali dengan lokasi pos Angkatan Laut ya, Tarakan. Dekat sekali dengan Angkatan Laut Tarakan. Ya, untuk informasi selanjutnya tentang beberapa rumah yang terbakar, teman-teman bisa tunggu saja nanti. Ada teman-teman dari media yang lainnya mungkin akan nge-post, karena sekarang kita belum bisa masuk berhubung di sana sekarang sedang terjadi dan itu adalah api yang sangat besar dan kita juga tidak boleh mengganggu para teman-teman dari pemadam kebakaran melakukan tugasnya. Tentunya saya bersama teman-teman di sini kita berdoa saja semoga ini bisa segera padam ya. Semoga bisa segera teratasi, apinya bisa dikendalikan. Ya, kita lihat saja dan sekarang ini banyak sekali orang-orang yang berkerumunan di sini. Namun ada beberapa bapak polisi yang selalu menjaga supaya selalu ada jalur untuk mobil pemadam kebakaran supaya bisa keluar masuk ya, untuk mengantarkan air, untuk mengambil air. Dan tentunya harapan kita mereka bisa bekerja dengan baik di sana dan tetap semangat memadamkan api ini. Ini adalah kebakaran yang kesekian kalinya terjadi di Kota Tarakan dan beberapa waktu lalu juga pernah terjadi dan bahkan semalam
saya mendengarkan informasi ada terjadi namun sempat dipadamkan, yaitu di daerah belakang toko Malinau. Tapi saya belum tahu tempatnya di mana, namun itu adalah di Tarakan. Namun sempat terpadamkan dan ini terjadi lagi sekitar 4 jam yang lalu ya, mulai sekitar 4 jam yang lalu. Dan ini lokasinya di Pasar Batu, Tarakan, Kalimantan Utara, Indonesia. Tepatnya di dekat Pelabuhan Sepit Besar atau Pelabuhan Tenggayu Tarakan ataupun Pelabuhan Ramayana. Dan kita lihat ada mobil besar. Nah, semoga aja air ini bisa segera memadamkan api dan masih ada masuk. Dan kita lihat semburan airnya, pemirsa. Ini sepertinya angin sangat lebat sekali, ya. Ini apinya menjalar, mungkinnya ke jalan ya. Ya, apinya menjalar ke jalan, pemirsa. Saya lihat di sana apinya menjalar ke jalan dan pemadamnya mengarahkan ke sana dulu, karena untuk ke dalam ya itu sangat jauh sekali. Mungkin para teman-teman pemadam mungkin harus menarik selang lagi ke dalam ya, dan itu pun sangat berbahaya sekali karena lokasi itu sudah sangat dekat sekali dan sangat rapat ya, rapat bangunan, rapat toko-toko di sana. Makanya mereka memilih untuk dari mobil, tapi kemungkinan jika kita mendekat ke sana kita bisa melihat aksi mereka. Namun saya pikir kita di sini aja, karena kalau kita ke sana nanti mungkin mengganggu pekerjaan mereka. Ya, ini ada lagi mobil pemadam yang akan masuk, akan segera masuk. Kita lihat. Dia ambil jalur dari Bangkok karena apinya sudah mendekat sekali ke sini dan tinggal beberapa bangunan ya yang terlihat di sana. Dan ini adalah toko-toko besar yang ada di Kota Tarakan. Dan angin bertiup ke arah utara. Jadi airnya ke sana, dilawan juga sama angin. Ya, para teman-teman pemadam sangat kesulitan sekali karena angin yang bertiup ke arah utara dan posisi mereka juga berada di arah utara. Dan air yang mereka semprotkan hanya sedikit yang sampai ke tempat api. Ada sedikit air yang sampai ke tempat api, ya mungkin direndahkan seperti itu lebih baik. Ini angin sangat kencang ya. Semoga tidak bertambah rumah-rumah yang terbakar atau toko-toko yang terbakar di sini. Ya, ini sangat padat sekali ya. Ini sangat padat sekali, bahkan tidak ada terlihat lorong-lorong di antara bangunan-bangunan yang dibangun di sini. Ini sangat padat sekali.